Alai marhitehite parbogason ni helanami dohot borunami, hamu ma nuaeng na mangkalojahon parsinabung dohot protokol. On songon pat ni manuk do tu dolok tu dobuan, saur dohot satortoran. Dison ro do hami sian dewan adat dohot parsinabung laho pasahathon pasupasu na uli tu Amanta na martua Debata. Asa dohonon antong songon hata ni natuatua, asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua, horas antong pardalandalan, horas tarpartigatiga, mangomo nang angka parbulan. Asa dohonon songon hata ni natuatua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Tu dia pe hamu amangboru borhat mangalugahon punguanta, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat ma ulos songon parsinabung dohot ulos protokol, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Musik.